Alkisah pada jaman dahulu di lambah balantara nang dikulilingi pagunungan, balampah saikung lalakian baawak liwar ganalnya amun ditanding ukuran manusia jaman wayah ini. Nang balampah ngintu bangaran Tilan. Inya balampah sagan maminta patunjuk Nang Maha Kuasa supaya dapat pasangan hidup atau bini. Umurnya sudah 45 tahun, tapi balum jua baisi bini. Batahun-tahun inya balampah, hingga pada suatu hari, "Eh, kakanak bujang, napa nang ikam ulah di sini?" Saikung urang tuha baawak raksasa mambangunakan lampahan Tilan. Saking nyaringnya bunyi suara urang tuha nang intu, awak si Tilan tapulanting bapupuluh kilan matan batu wadah inya baduduk. Tilan nang tajaga matan lampahannya takipik lawan langsung waspada. "Siapa garang urang ngini? Ngini lain urang sambarangan," ujarnya dalam hati. "Muhun maap amun handapnya pangalaman ulun pada luasnya dunia, dalamnya lautan, lawan tingginya langit. Sakali lagi maap, lawan siapa garang nang di hadapan ulun nang ini?" ditakuni si Tilan. "Diaku panguasa hutan lawan pagunungan di wilayah ngini. Ngaranku Maratung," sahut urang tuha ngintu lawan suara nyaring. "Kanapa ikam di sini kada saijin aku?" "Sakali lagi maap, ulun kada tahu. Sudah batahun-tahun ulun balampah di sini, tapi kada suah batamuan sisiapa," sahut si Tilan. "Ulun pangambara matan nagri subarang." "Hiih, kakanak bujang ai, ikam kumaapakan, tapi jawab takunanku nang sabujurnya. Napa tujuan ikam balampah di sini?" "Ulun mancari patunjuk sagan juduh ulun, sabab sampai wayah ini ulun baluman mandapat bini." Urang tuha baawak raksasa ngintu himung lawan kajujuran kakanak bujang ngintu. "Hiih ai, ikam kuijinakan haja balampah di sini. Imbah 12 bulan purnama, diaku datang kamari pulang," ujar nang tuha ngintu. "Tarima kasih," jawab si Tilan. Kada si Tilan sadari, urang nang tuha ngintu sudah bahilang. Si Tilan duduk pulang di wadah nang kaya asal sagan manarusakan lampahannya. Tapi pikirannya kada lagi baandak ka tujuannya nang pamulaan, tapi ka urang tuha nang tadi. Siapa garang si Maratung? Bujuranlah raksasa ngintu panguasa hutan lawan pagunungan ngini, ujar si Tilan dalam hati. Nang maulah hati inya tanang, ternyata masih ada urang babantuk raksasa nang kaya diri inya. Ngintu maulah inya bapikir, amun ada nang lain nang baawak sama ganalnya lawan inya, mustahil Tuhan kada manciptaakan urang lain nang babantuk saganal ngintu. Pastinya nang samacam babinian. "Eh, siapa ikam?" Suara babinian mambangunakan si Tilan pulang matan lampahannya. Salajur manarik hinak, si Tilan babuncilak mata awan bakuling ka arah suara ngintu. "Maapakan ulun nang ratik ngini, ngaran ulun Tilan. Ada napa garang lah?" ujar si Tilan. "Sudah barapa lawas ikam balampah di sini? Napa nang ikam cari?" Saikung bibinian tuha baawak raksasa, babaju kulit kayu lawan rambut caracakan, mangubui si Tilan lawan tatakunan pulang. "Ulun handak mancari bini, sudah 17 bulan purnama balampah di sini." "Maap ai amun pina kada baik," jawab si Tilan. "Hiih ai, kakanak bujang ai, tarusakan haja lampahan ikam, mudahan bahasil." Balum hilang suaranya, bibinian nang tuha raksasa ngintu bahilang jua matan lilihatan. Didatangi bibinian tuha raksasa ngintu maulah si Tilan batambah yakin, masih ada babinian anum raksasa nang lainnya nang diciptaakan oleh Nang Kuasa sagan inya. Sualnya Nang Maha Kuasa cagaran manciptaakan manusia pasti bapasang-pasangan. Pada suatu hari, pandangaran si Tilan nang sudah tabiasa lawan bunyi-bunyian di parak inya. Tadangar alunan halus bakambuh suara burung lawan dadaunan nang gurincaian ditampur angin. Lingkangan batis tamandak pas mandangar nyanyian babinian di padang paring. Inya handak tahu siapa nang baisi suara ngintu. Satumat si Tilan tadiam, rasa panasaran maulah inya mamaraki lawan bahati-hati supaya kadatangan inya kada katahuan. Bibinian bungas raksasa baawak putih barasih, barambut hirang panjang sampai ka tumit. "Siapa ngintu?" ujar bibinian raksasa ngintu pas malihat kadatangan si Tilan. "Maafkan aku, suara ading ni nang mardu maulah aku datang kamari. Suara ading ni sakalinya sabungas urangnya," jawab si Tilan sambil bacungul. "Siapa yu lah, waninya mahintip ulun? Napa maksud pian?" ujar babinian ngintu. "Ngaranku Tilan, aku balampah di hapau subalah sana. Aku handak minta patunjuk lawan Nang Maha Kuasa masalah juduhku. Nah, takunan ading nih sudah kujawab. Ngini giliran ading pulang. Siapa yu ading nih, lawan matan mana?" ujar si Tilan. "Ngaran ulun Ambar, asal ulun di subalah gunung ini. Kuitan ulun bangaran Maratung," sahut bibinian ngintu lawan pina lamah. Si Tilan batanang, tapi takajut imbah tahu bahwa bibinian raksasa ngintu adalah anak urang tuha raksasa nang suah manamui inya. Pada saat itu, mata si Tilan basaung pandang lawan mata si Ambar. Dadanya galudupan sing gancangan. Nang kaya itu jua si Ambar. Apakah ngini ngarannya galudupan cinta? Muha binian raksasa ngintu pina habang, batunduk pina susupanan. "Ambar!" Suara nang nyaring lawan mantakui bakakajutan mahiau ngaran bibinian ngintu. Suara ngintu mamaculakan dadaunan karing nang di atas pupuhunan. Saking nyaringnya suara ngintu, maulah sapasang muda-mudi nang rahat basaung pandangan mata ngintu tadi takajut, takipai sampai maulah jarak buhannya bajajauhan. Baluman hilang asa takajutnya, si Tilan dikipiki pulang lawan kadatangan lalakian anum baawak raksasa babaju kulit kayu. Lalakian ngintu nahap badiri awan kujur lawan matanya pina habang, langsung manyariki. "Siapa ikam?" "Aku Tilan. Ikam saurang pang siapa?" "Aku Marlung, anak Maratung, panguasa wilayah ngini. Kanapa maudak adingku?" ujar si Marlung. "Maaf, tapi aku kada manggawi napa-napa. Kami hanyar haja bakanalan," ujar si Tilan. "Apa maksud kadatangan ikam?" sahuti si Marlung. "Mancari jodoh. Kada disangka di sini batamuan lawan kaluarga baawak sama ganalnya lawan aku. Lawan bibiniannya ni bungas," ujar si Tilan. "Apa maksud ikam?" disahut si Marlung. "Aku handak maambil bini si Ambar," jawab si Tilan tarang tarus. Marlung kelihatannya kurang satuju. "Sabarataan raksasa, cuba tulak ka subalah gunung sana. Pacang ikam tamui raksasa nang kaya kami. Di sana gin banyak bibinian raksasa. Lamun handak mangawini adingku, ikam harus batanding ilmu lawan aku dahulu. Agar kami kada salah pilih, ikam matan mana, kaluarga siapa?" ujar si Marlung. Si Tilan bapikir satumat, salawas balampah, hanyar Ambar raksasa bibinian nang suah ditamui inya. Amun bibinian ngintu mimang juduhnya, batanding kasaktian sagan mandapatakan inya sudah imbang haja. "Hiih, aku yakin ai Ambar adalah juduhku. Ayu kita bakalahi," ujar si Tilan. Si Tilan lawan si Marlung imbah tu batanding kasaktian. Bagi Ambar, manuntun parkalahian nang kaya itu sudah biasa haja. Ulihnya inya diganalakan dalam adat istiadat nang kaya itu. Parkalahian ngintu marabahakan pupuhunan gagara kana catukan lawan sipakan kaduduanya. Parkalahian buhannya batarus siang malam baririanan baminggu-minggu, babulan-bulan. Makin lawas lapangan bakalahi buhannya ni makin baluas. Sasar mamaraki ka hapau wadah si Tilan balampah dahulunya. Dalam satu kasampatan, kaduduanya ni mangaluarakan ilmu tingkat tinggi. Saat kaduduanya maangkat tangan, kaluar cahaya putih maulah silau mata. Lalu buhannya manawakakan lawan basaung di atas angin. Hawa panas catukan ngintu manganai sabuting puhun kayu ganal. Puhun ngintu gusang lawan kasalukutan. Tabalah dua lawan balangnya jadi balainan. Sabalah puhun pugaan nang babalang habang rabah ka utara. Nang pina hirang rabah ka salatan. Saat parkalahian sudah mamasuki tiga kali bulan purnama lawan parak hujungnya, buhannya mamasing mangaluarakan ilmu maubah rupa. Si Tilan baubah wujud manjadi iwak bamuntung luncup, lawan balakangnya basinding landap kada basisik. Samantara Marlung manjadi walut ganal bakapala mahirip iwak haruan, baawak bulat wan panjang. Kaduduanya ni batimbai diri ka dalam lubak. Kaduduanya bapulilit lawan saling mancucuk lawan sanjatanya masing-masing. Banyu lubak karuh manjadi bulanak, bagulak lawan mangaluarakan galambung ka udara. Saat ngintu ai, Maratung awan si Ambar datangan. Maratung muar lawan manyariki kaduduanya supaya ampih bakalahian. Tapi kaduduanya kada mahirani. Amun buhanmu kada ampihan bakalahi, buhanmu kada pacangan kawa babulik ka wujud asal, ujar kuriak Maratung. Sambil maangkat kadua balah tangannya, Maratung mambaca mantra. Tangannya mangaluarakan cahaya nang kaya amas. Cahaya ngintu diarahakan ka lubak. Banyu lubak nang tadi tu karuh babulanak lawan bagulak, imbah tu manjadi tanang. Maratung mamisahakan awak kaduduanya nang kalapahan lawan basuara, "Pacang salawasan wujud buhan ikam cagaran nang kaya ini. Buhanmu harus tulak matan lubak ngini." Pina awak lamah lunglai, kaduduanya tulak maninggalakan wadah ngintu, masing-masing ka arah utara wan salatan, maulah jalan kalaluan pakai sisa-sisa tanaganya. Matan jalan kalaluan nang buhannya ulah, tabantuk ai dua aliran sungai. Sungai di utara wayahini dingarani Sungai Maliri, nang banyak iwak marlungnya. Tapi di sungai ngintu kadada iwak tilannya. Kabalikannya, di sungai salatan wahini dikatahui sabagai Sungai Pupuh. Di dalamnya banyak iwak tilan, tapi kadada iwak marlungnya. Maka matan carita atau kisah urang bahari, dahulu di parbatasan Gunung Halat ada puhun kayu ganal bacabang dua nang balainan janis lawan warna daunnya. Konon, nangintu puhun nang suah tabalah dua akibat parkalahian si Tilan lawan si Marlung. Puhun kayu ngintu hanya kawa dilihat ulih urang nang baisi ilmu kabatinan. Wahini dairah ngintu manjadi parbatasan Propinsi Kalimantan Timur lawan Propinsi Kalimantan Salatan. Alkisah tersebutlah sebuah kerajaan di Pulau Halimun, pulau nang baandak paling utara di tanah luas Pulau Borneo. Dipimpin oleh saikung raja bangaran Raja Pakurindang, nang baisi dua anak lalakian nang gagah parkasa wan bungas langkar. Takaka nang bangaran Sambung Batung wan nang bungsu dibari ngaran Sambu Ranjana. Sambu Batung wan Sambu Ranjana baisi sipat nang saling balainan saikung manyaikung, nang kaya bumi lawan langit. Sambu Batung lincah banar wan salalu bagaul. Kapribadian nang tabuka lawan suka lawan hal nang hanyar. Liwar balainan lawan Sambu Ranjana nang justru pandiam banar, tatutup, kada katuju bagaul lawan kada katuju di karamian wan apa adanya bangat. Salawas karajaan Pulau Halimun dipimpin Raja Pakurindang, sabarataan rakyat di pulau netu hidup lawan rukun, makmur, aman, dan santosa. Buhannya katuju baurunan lawan salalu babagi dalam hal kabarsamaan. Hidup di pulau nang sama kada maulah buhannya saling aku-aku, urang-urang. Kadada rahasia di antara buhannya karna samunyaannya sabuting kaluarga nang sama, saling babagi kabahagiaan atawa jua kasadihan. Tapi biar kaya itu, rakyat Karajaan Pulau Halimun ini kada suah sasakali bahubungan lawan panduduk pulau lain nang ada di luar pulau. Kada suah ada saikung-ikung urang kada dikanal nang matan pulau nang lain datang ka pulau nang itu. Suatu hari Raja Pakurindang bartitah kalawan sabarataan pamarintahannya gasan bakumpul di istana. Sidin bakahandak sagan mamadahakan hal nang bujuran panting. Karna rakyat sudah hidup lawan sajahtera, ujar sidin. Aku batambah tuha jua. Sudah wayahnya aku maninggalakan istana pacang tulak balampah. Panglima Ranggas Kanibungan balukup sujud di hadapan raja buhannya lawan batakun lawan suara hormat, "Paduka pacangan balampah di mana?" Konon, Panglima Ranggas Kanibungan ini baisi parawakan nang tinggi basar bangat. Saban kalian inya balingkang, tanah bagantaran. Inya baisi sanjata barupa kapak raksasa nang baratnya sama nang kaya saikung hadangan laki. Kapaknya nintu disandang ulihnya di bahu. "Di pulau ini jua," jawab sang raja, "di puncak gunung nang disalimuti mega." "Ampun maaf, Paduka," sambuluan panasihat raja batakun sambil mamusut-musut sasingutnya. "Lamun Paduka Tuanku kadada, siapa nang pacangan bartahta? Siapa nang pacang manggantiakan posisi Tuanku?" Raja Pakurindang takurihing tipis. Sidin sudah mangira pacangan mandapatakan tatakunan nang kaya itu. Ujar sidin, "Anakku Sambu Batung pacangan naik tahta lawan manarusakan pamarintahan. Tantu haja lawan bantuan buhanmu, para panglimaku, para punggawaku." Sabarataan urang tadiam. Raja Pakurindang basuara pulang, "Taga biar haja aku kadada lagi badiam di sini, kada berarti aku ini hilang sama sakali. Matan puncak gunung wadahku balampah, aku kawa mamantau samunyaannya. Sawayahnya aku pacangan maunjuki patunjuk dalam bantuk isarat wan tanda-tanda." "Apa nang masti kami gawi, Abah?" takuni Sambu Batung. "Jadilah pamimpin nang adil lawan bijaksana, anakku. Rukunlah lawan Sambu Ranjana. Buhanmu musti mancuntuhakan tauladan nang baik supaya kawa jadi panutan bagi sabarataan urang nang ada di pulau ngini. Kadakah sabalum maninggal sumalam aruah mama buhanmu sudah malajari hal nang ngintu?" Sambu Batung wan Sambu Ranjana baunggut, manandaakan bahwa buhannya badua mangarti wan maingat papadahan mamanya buhannya. Kadada tawar-manawar lagi, Jamba Angan, wakil panglima nang samula handak manyurung pandir wayah itu, mangurungakan niatnya. Inya sadar lamunnya Raja Pakurindang sudah maninggalakan balai parsidangan lawan masuk ka kamar istana sagan manyiapakan kaparluan tarahir sabalum balampah. Nang ngintu artinya kadada lagi nang kawa dilakuakan ulih siapa haja, tamasuk Jamba Angan saurang. Padahal masalah nang handak inya padahakan ka Raja Pakurindang bujur panting bangat. Sabagai urang nang hudah tuha, mata sidin nang pitih tahu bahwa Putri Suwangi, anak kandungnya, bujuran mancintai Sambu Batung. Taga Raja Pakurindang justru manjuduhakan anak binian sidin nang ngintu lawan nang bungsu Sambu Ranjana. Sambu Ranjana jua hudah ada hati kalawan Putri Suwangi. Jamba Angan jua tahu bahwa hinip-hinip anak Panglima Ranggas Kanibungan nang bangaran Putri Perak nang dicintai oleh Sambu Batung manyukai Sambu Ranjana. Wakil panglima nang ngintu mangatahui konflik cinta kaampat muda-mudi nang ngintu lawan marasa hara kabarlangsungan hubungan dangsanak Sambu Batung wan Sambu Ranjana. Dami maruhuyakan banang kusut ngintu lawan mahindarakan kamungkinan tajadinya aib di kalangan bangsawan istana, Jambaangan suah maadakan partamuan rahasia lawan Sambuluan sagan maminta papadahan. Sidin taumpati sagan manggawi hal nangitu karna bakaitan lawan nasib anak biniannya saurang, Putri Suwangi. Kapada Sambuluan, Jambaangan mamadahakan bahwa inya rancak mandangar kukuyaan di kalangan pangawal, bahwa sacara bapatak-patakan Sambu Batung rancak mamaksa sagan batamuan lawan Putri Perak, lawan suah manarubus masuk ka Taman Putri. Lawan kadada saikung-ikung buhan pangawal nang wani sagan mahalangi inya. Wayah partamuan rahasia di tangah malam nangintu, Jambaangan kadada mandapat papadahan napa-napa matan Sambuluan. Sambuluan saulah disurungi ka parsualan nang kada kawa dipacahakan ulih siapa haja. Imbah mamusut-musut sasingutnya nang bahuban lawan bapikir saling lawasan, panasihat karajaan nangintu maangkat bahunya, inya kada kawa babuat napa-napa. Di isuk harinya, sabarataan aparat karajaan Pulau Halimun manulakakan kabarangkatan Raja Pakurindang. Taga iring-iringan karita kancana lawan prajurit bakuda nangintu hanya sampai di batis gunung, karna kadada nang wani manaiki. Hal nangintu ulihnya karna gunung nangintu dianggap angker, manjadi wadah badiam satua ganas, raksasa, siluman, wan makhluk gaib. Hanya urang-urang sakti mandraguna nang wani manaiki sampai ka puncaknya. Imbah 3 hari 3 malam Raja Pakurindang balampah, papuhunan nang tumbuh dalam jarak 3 dapa di paraknya mulai batunduk ka ampah inya, saulah-ulah mambari hormat ka anu raja basar nangintu. Imbah 7 hari 7 malam sidin balampah, kumpai tagah lawan papuhunan ganal nang jarak 7 dapa maumpati nang kaya itu jua. Hal nangintu balangsung batatarusan sampai papuhunan nang bajarak 99.999 dapa. Samunyaan batunduk manyambah sujud lawan bapadah takluk. Matan jajauhan kumpai tagah lawan papuhunan nangintu babantuk pagunungan disalimuti awan. Nang kaya wayah Raja Pakurindang mamimpin, di bawah tahta Sambu Batung, rakyat Pulau Halimun hidup tantram, damai, aman, makmur, lawan santosa. Sabagai pandamping hidupnya disuntingai Putri Perak. Acara pangantinan diadaakan liwar raminya lawan dirayaakan ulih sabarataan rakyat karajaan. Sambu Batung anak pangeran diamanah Raja Pakurindang mamimpin di nagri. Raja Halimunan ngaran dibari. Babarapa tahun imbah nangintu, suatu paristiwa ganting tajadi, kalahi barucauan antara Sambu Batung lawan Sambu Ranjana. Buhannya badua ni balainan pandapat dalam maatasi satu parsualan. Matan samunyaan panjuru kampung, aparat karajaan mandapat lapuran masalah tajadinya paristiwa nang mangancam kabarlangsungan hidup babuhan warga. Sidang balangsung lawan suasana tagang. Hanya babarapa ikung urang nang wani bapandir, yaitu Panglima Ranggas Kanibungan lawan Sambuluan. Jar Sambuluan, "Anakku badua, amang harap susudahi haja barucauan nginih. Labih baik kita mancari cara sagan maatasinya." "Kada, Mangai," jar Sambu Ranjana lawan suara nyaring. "Kaka Sambu Batung harus batanggung jawab atas masalah nginih." Jambaangan lawan Sambuluan baunggut. Buhannya maiihakan. Sambu Ranjana manambahi pulang, "Di karajaan nginih kadada nang kawa mambuka rahasia mantra panyibak Halimunan, kacuali inya urang nang baisi pangaruh ganal lawan sakti mandraguna. Jalas inya handak marusak tatanan lawan pardamaian lawan mamasukakan budaya luar. Malihat kaadaan batambah ganting, pasarta sidang mulai dari saikung manyaikung buhannya mamacahakan diri jadi dua kalumpuk. Sabuting kalumpuk mandukung Sambu Batung, wan nang lainnya mamihak ka anu Sambu Ranjana. Mandangar pandiran adingnya nang dianggapnya kadada hurmatnya lawan talimpua, Sambu Batung kada kawa lagi manahani panyariknya. Talabih lagi jalas-jalas Sambu Ranjana maungkayakan pandiran kasar nangintu ka anu mintuhanya sakalian guru nang inya hurmati. Wan sakali baluncat, Sambu Batung sudah badiri di hadapan Sambu Ranjana, pas di muka adingnya nangintu. Lawan inya handak bakuciak di hadapan muha si bungsu adingnya. Pas pacang mangangaakan muntung, sabarataan urang takajutan oleh bunyi mangguruh nyaring nang imbah tu disusul guncangan basar. Udara nang langsung manjadi tarasa panas luyuh lawan suasana kacau balau dalam sakajap. Imbah guncangan tawai pina galisah talihat jalas di muha mamasing aparat karajaan wayah malihat kumpulan warga bakakasakan sagan mamasuki balai sidang. Muhun ampun paduka, sudah matan tadi kami handak mamadahakan hal ngini, taga kami kada kawa masuk karna musti manyalamatakan diri. Diiringi usakan tangis. Buhannya malapur baasa masalah hiwan gaduhan buhannya nang matian bakajut kadada sabab musababnya nang jalas. Tanaman, papuhunan, pahumaan, ladang, lawan kabun jadi karing mangantinting lawan banyu kada bahanyut lagi. Kami mohon parlindungan paduka, bancana hudah malanda tanah nginih. Dalam katakutanan, buhan warga basambah sujud. Tadangar lawan isarat sudah talihat. Di Gunung Palampahan Raja Pakurindang sudah bakibar bandera habang. Sambu Batung basarta sabarataan aparat karajaan takajut. Buhannya taungut hanyut dalam katakutanan di pikiran buhannya mamasing. Buhannya masih maingat jalas amanah matan Raja Pakurindang, bahwasanya lamun di puncak gunung bakibar bandira putih, nangintu batanda bahwa kadamaian lawan kamakmuran datang di tanah buhannya. Apabila nang bakibar adalah bandira kuning, manunjukakan batanda bahwa kakaringan lawan panyakit nang datang. Lamun bandira habang nang bakibar nangintu adalah tanda-tanda bahwa bancana lawan malapetaka pacangan datang. Malihat Sambu Batung tadiam nang kaya patung, punggawa sambilan hancap mahatur sambah sujud. Buhannya mamuhun supaya junjungannya manggawi tindakan nyata sagan malindungi rakyat, maunjuki bantuan wan partulungan. Taga Sambu Batung tatap hinip mambisu. Sabuah guncangan dahsyat lawan hawa panas tiba-tiba datang pulang, lawan buhannya rasaakan baasa. Batambah kuat, batambah panas, lawan batambah mangarikan daripada nang pugaan tadi. Di antara suara mangguruh lawan hawa panas nang asa hangit nangintu, panampik, tawing, lawan tihang-tihang istana rangatan lawan rabah satu parsatu. Sambu Ranjana bakuciak, "Sambu Batung, ikam panghianat! Ikam maranjah wasiat laluhur, samunyaan ngini salah ikam!" Ujar Sambu Ranjana. Kisah sumpah diranjah pamantang.